Salut les amis, j'espère que vous allez bien. Euh, je vais vous proposer un petit texte là en version vidéo. Je l'avais déjà publié uniquement en écrit il y a un certain nombre de temps. Alors voilà, le printemps s'approche à grands pas. Vous savez peut-être que moi, ce qui me semble intéressant à faire pour sortir de cette crise par le haut, c'est au sortir de cette crise de lancer une assemblée constituante. Alors voici, c'est un appel. Il sera aussi publié sur le site internet du Lab Oratoire. Si ça vous dit d'aller jeter un œil ou si vous avez vous-même envie de proposer des textes, des vidéos, n'hésitez pas en attendant que les lieux de culture puissent rouvrir. Donc nous, on partage ça sur le site internet. Donc voilà, pas la page Facebook du laboratoire. Je vais essayer de le faire correctement. Il n'est pas tout à fait simple, donc ça se peut qu'il y ait une ou l'autre petite erreur qui émaille ce moment que nous allons passer ensemble. Appel aux gens des tours, aux gendarmes et de chiffres, aux enseignants du cœur, influenceurs, artistes, balayeurs à la porte, semeuses de grains nouveaux, marins, coiffeurs, serveurs et pilotes de resto. Car voici le printemps qui germe dans nos chairs, préparant en bourgeon les fruits du renouveau. La convivialité, assise dans les parterres, au banquet des saisons, partage son couteau. La cité endormie a sous-traité ses songes, et le marchand de sable rembourse ses crédits. Le Père Noël a peur qu'on dévoile ses mensonges, les étoiles ont fini par déserter la nuit. Allumez les flambeaux dans l'œil de vos semblables, nos nuées de lueur dessineront le lit du fleuve inébranlable emportant avec lui capitaines incapables et amiraux maudits. Appel aux gens des chaînes, aux ombres des bureaux, aux habitants des champs, citoyens souterrains, pèlerins dans les camps, prisonniers dans les villes, fêlés dans les asiles, caissières et galériens, soignants et fonctionnaires, dealers de paradis, routiers et programmeuses, chercheuses en incendie, chômeurs, malades, maçons, facteurs du profit, le pays du labeur est notre vraie nation. L'avenir orphelin a retrouvé les siens. Nous avions oublié que nous étions famille. La tête dans le guidon du train-train quotidien a livré nos colis de tristes épiphanies. Partout où le travail n'est que peine à survivre, nous couperons les vivres aux gourmands aux abois, qu'ils se dévorent les bras, car nous voulons vivre autrement que des chiens qui obéissent aux doigts. Ceci est un appel au soir de la planète. La mort est à la porte et réclame son gain. Mais nous ne jouions pas, nous ramassions les miettes, et ils voudraient qu'on paye leurs dettes en ne disant rien. Nous buvions la tasse dans des marées de lits, tandis que dans leur lit, ils sirotaient du vin, pariant l'avenir sans même se demander son prix et tirer de nos puits à qui il appartient. Eh bien oui, nous voici, il s'agit de notre bien. On vous laisse entre amis, nous ne vous devons rien, vous les hommes d'affaires saurez vous en sortir, ô combien vous vantiez vos esprits de génie et vos capacités inouïes à tirer des richesses infinies depuis notre pétrin. Nous reprendrons des mains de leur vile folie, le bazar en arène du tous contre chacun, pour en faire un jardin, agora fraternelle, à la hauteur des rêves de l'idéal humain. Nous lui avons rendu ses habits de tribun, en brûlant ses indignes oripeaux en guenilles. Vois-tu, le vent se lève et emporte avec lui les chaînes à nos pieds et les fers à nos mains. Nous sortons des torpeurs apeurés de lumière, le rire et le salut dans l'hiver qui s'annonce. Et il voudrait qu'on mange les anges des clairières, qu'on se nourrisse de ronces et du pain de la peur. Moi, je veux un festin. Te joindras-tu à moi? J'ai soupé des mensonges du cuisinier des maîtres, enfant roi incapable de cuisiner des pâtes. Et il voudrait pourtant diriger un État. Nous les jeterons dehors, assemblée populaire, constitution nouvelle, nous ferons de plein droit, sécurité sociale bien plus qu'alimentaire, car notre liberté vaut bien celle des rois. Ils ont voulu la guerre, ils ont voulu la haine, le sang et la douleur, nous ne leur donnerons pas, non, ils auront des chaînes en monnaie de leur règne, et au repas des peuples, ils serviront les plats, car voici l'heure venue où nous prenons les rênes et relevons la tête, des couronnes plein les bras, vois-tu. Le jour se lève, et dans nos lits défaits, pour peu que tu la prennes, la victoire est à toi. Toi, l'enfant des voitures, prends tes emboutteillages et rejoins la cohorte en fanfare de klaxons. Déboule dans leurs avenues de funeste héritage aux entrepôts des plaintes et pleines de corruption. Roule ta bossamie et tes sapins sauvages dans les jungles ennemis qu'ils firent de nos maisons, ces vénéneux abris vernis de leur chimie attendant ton retour au soir de la moisson. Ceci est un appel, en écho des noyades, en écho des sanglots étouffés dans leurs bras, en écho des appels de détresse en tempête. Dans la pluie de leur guerre entends-tu le combat de l'enfant pour sa mère, sous le tapis des bombes, la paix dans les tranchées, le nouveau-né à froid, et malgré nos suppliques, il détourne la tête pour des pièces de monnaie ou des pourcents de voix.
Dans les pas du courroux, nous posons les jalons des jours où nous serons libérés de leurs joues. Nos morts à même la peau s'époumonnent quand s'épousent dans les micros les causes et les mots en couronne. Sur leurs tombeaux d'amour, au rire dans les cimetières, la mémoire de nos frères et sœurs coule dans nos bières. Et quand nous sommes sous d'espoir et de misère et que nous titubons sur le chemin des fous, leurs noms résonnent dans l'air et font trembler la terre. Mais ce n'est pas de peur, mais d'un patient remous. Il est des époques où la justice est sévère, car la nature finit par triompher de tout. Nous n'avons rien à perdre si ce n'est la dernière étincelle de lumière au courant des égouts. Les cris dans nos viscères s'étranglent dans nos coups. La ceinture est serrée au-delà du dernier trou. Ils peuvent serrer l'écrou, la machine est vénère et se dirige tout droit sur la villa des loups. Nous sommes la douceur qui s'est gantée de fer et s'affaire à la somme de toutes nos colères. En colonne on éclaire de nos mornes couleurs leurs murs de billets verts émergeant de nulle part. On encrasse de nos encres les rouages enchanteurs qui chantent les louanges des mécanismes amers, qui font de nos engeances les jouets de leurs nerfs et du moindre amoureux un potentiel acheteur. Nous sommes de la race de ces libres penseurs qui firent tourner la tête autour du grand soleil, qui peignirent des fresques, océans de splendeur, et en firent des esquifs pour traverser le ciel, qui dans les cataclysmes nous firent croire aux merveilles, oui, dans l'obscurantisme nous sommes les veilleurs. Quels chefs-d'œuvre laisseront nos civilisations? Sous la lave refroidie en coulée d'aléas, des bananes scotchées au mur des galeries, le génie est gêné, leur lampe ne fonctionne pas. Il est fini le temps des pots de pourriture, fini de courir épuisés dans leur déconfiture, fini le pillage de nos biens en bande organisée, c'est bien fini le temps de leur iniquité, quittons leur monde fini et laissons-les tomber, nos épaules doivent porter le monde des tout-petits, et ils n'ont mérité qu'un jugement d'infamie, laissons-les donc ici dans leur plaine désolée. Les assassins, menteurs, traîtres en économie, perroquets éculés de l'égoïsme crasse, fabricants de bêtises et geôliers de nos classes, baleines anthropophages au terrible appétit. Rien ne sera donné. Nous sommes des bâtisseurs, aux enfants fatigués d'attendre en vain un toit. Nous sommes la clameur qui s'arme dans la joie des leçons du passé et du poison des fleurs. Alors voici l'appel. Et viendra le printemps. Inondant leurs écrans transportés par ta voix, dans les rues, nous ferons des foulées de géants, défiant ces gens fous sciant l'arbre de vie, et nous les écraserons d'un pas qui signifie nous sommes l'espèce humaine et sonnons votre glas. Ceci est un appel. Rendez-vous au printemps. Nous allons leur montrer tout ce qu'il convient de faire. Nous allons tout reprendre jusqu'au dernier salon, des murailles et des douves de leur palais d'hiver. Réveillons les dormeurs. La nuit est éphémère, le jour s'est évadé et retire son bâillon. Il est venu le temps de ramasser les pierres pour élever les murs d'une plus grande maison. À bientôt.